إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وقرابته الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد سمان وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا ومشايخنا، أن الله يعلي درجاتهم بالجنة، يعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وأمدادياتهم. إلى هذه النية السلف الصالح، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. صدق الله العظيم. وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah, inayah, pendengaran, sehingga kita bisa mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan ke haribaan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-faslul awwalu fi syarhit ta'am, bermula pasal yang pertama pada menyatakan syarhut ta'am. Adapun syarhut ta'am, yakni sangat gemar kepada makanan. Artinya membanyakakan makan dan melebihi kanyang daripada adat. Jadi kebiasaan yang kita makan misalnya dua piring lah, berlebih tiga, itu ngarannya melebihi kanyang. Kalau orang sudah patuh tiga makan, kada jadi masalah. Nah, patuh dua, nah, mun patuh sapiring mahantam dua, nah, itu kan ngarannya apa? Syarhut ta'am, malabihi, sangat gemar kepada membanyakkan makan. Jadi orang nang membanyakkan makan pada makanan, maka itu dicela oleh hukum syarak, hukum fikih. Seperti firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين." Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hai anak Adam, ambil ulih kamu perhiasan kamu pada tiap-tiap masjid, dan makan ulihmu akan makanan, dan minum ulih kamu akan minuman, dan jangan kamu berlebih-lebih pada makan dan minum." Itu karena bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa tiada kasih akan orang yang berlebih-lebih pada makan dan minum itu. Jadi Tuhan kada sayang, kada cinta kepada orang nang senantiasa musrifin lah. Musrifin ini berlebih-lebihan. Kadangan kita baudu haja gin makruh lah. Berlebih-lebihan. Maksud berlebih-lebihan tu limpat. Memang disuruh belabih sedikit. Cuman labihnya labih banar. Membasuh apa? Dua kaki sampai ka kalintuhut lah. Nah, itu kan kelebihan ngarannya. Nah, membasuh dua tangan sampai ke katiak basah. Itu kan artinya lebihan. Jadi jangan berlebih-lebihan. Makan pun jangan berlebih-lebihan. Maka dicela oleh hukum fikih kita. Allah pun kada cinta. Innahu la yuhibbul musrifin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tiada sayang, tiada suka, tiada cinta bagi orang nang senantiasa berlebih-lebihan pada makan dan minum. Itu limpat ja gitu lah. Amun nang dasar bujur ampun urang takarannya seperti itu, kada kawa kita. Takaran urang mun tinggi piring sidin makan sesuai lawan parutnya jua pang lah. Awak ganal, awak ganal ni sepiring membahayakan, membahayakan tu kasadikitan, ya kan? Ya lah Mas Rida lah, ya kasadikitan itu. Nah. Ya lah. Nah, kaya Mas Rida kan, Mas Rida sidin, nah, dua piring kada apa-apanya, biasa sudah makan, ya kalo Mas Rida. Nah, itu artinya bukan berlebih-lebihan itu. Nah, jadi sesuai nih, sesuai kebiasaan, sesuai adat. Nah, sesuai adat tidak jadi masalah. Sah dan sayugianya handaklah angkau kurangi akan makan dan minum itu. Nah, munnya kawa mangurangi, mantap lah. Sayugianya handaklah angkau kurangi akan makan dan minum itu, sekira-kira jangan sangat kanyang. Bila pina parak banar, kanyang banar dah. Nah, dikurangi. Karena yang demikian itu dituntut oleh hukum fikih, hukum syara, dan dipuji akan dia oleh syara karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min amalin ahabbu ilallahi ta'ala min ju'i wa atsin." Ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, tiada daripada amal yang terlebih kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, amalan nang supaya disayangi oleh Allah, yaitu daripada lapar dan dahaga. Artinya kita kawa manahani nih. Nah, lapar tadi. Artinya makan jangan sampai kanyang. Ketika handak makan pulang sesudah lapar. Nah, jadi makannya jangan talalu kanyang. Nah, bila handak lapar makan. Ya kan? Nah, itu pasan kaya dokter jua lah, artinya jangan talalu makan lo. Bila handak makan ya kecuali lapar dulu. Mun masih beisi, nah, cuman kita yang ingat itu, ingatnya apa? Ingat nang memberi makan Allah. Nang manganyangakan Allah, bukan nasi. Nah, itu. Zahirnya nasi lah. Ya kan? Dilihat zahir kaya nasi. Padahal nasi kada memberi bekas. Hanya manganyangakan Allah. Ingat lalu lawan Tuhan. Ketika kita makan, ingat kepada Allah yang memberi makan. Nah, zahirnya bini menyiapakan. Hakikatnya Allah nang memberi makan. Lalu kita syukur kepada Allah. Lalu lantaran syukur kepada Allah, lalu timbul niat dalam hati tadi. Niat dalam hati, aku makan ini supaya kuat ibadah. Lalu makannya tadi dapat pahala. Walaupun hukumnya harus. Harus, maknanya handak makan kada urusan. Harus tadi. Cuman kalau kita niatkan, nah, maka itu dapat pahala tadi. Lantaran apa? Lantaran inya ingat kepada Allah. Allah yang memberi rezeki. Lalu inya senang dengan pemberian Allah tadi. Lalu di dalam dirinya syukur kepada Allah. Lalu ketika syukur kepada Allah dalam dirinya tadi, maka dipergunakannya lah. Nah, kanyangnya tadi nyaman. Kalau orang kanyang tadi sudah kada luyu baamal, beibadahnya. Nah, Kena misalnya handak menuntut ilmu, lalu inya makan dulu. Nah, tulak jauh misalnya. Nah, lalu inya makan maisi tadi gasan ibadah kepada Allah, lalu dapat pahala makannya tadi. Apalagi setiap kali inya makan manyuap, ingat inya kepada Allah. Nah, makanya melatih ilmu ma'rifah kepada Allah itu liwat makanan. Bagus ya. Ya, caranya nih supaya lakas ma'rifah kepada Allah liwat makanan. Maksud liwat makanan begini, begitu masuk ke mulut, ingatnya. Nah, apapun nang masuk ke mulut, misalnya pisang masuk ke mulut, lalu dipandangnya pisang ini pemberian Allah, terima kasih ya Allah. Seandainya kada Engkau menolong kepada diriku, kada kawa aku menyuap. Menyuap dah. Begitu suap, ingat pulang kepada Allah bahwa inilah pemberian Allah. Rezeki yang diberikan oleh Allah masuk dalam mulut. Ya, lalu di situ memandang. Nah, syuhud ngarannya, memandang. Nah, ketika memandangnya pulang ingat kepada Rasulullah. Rasulullah menyuruh bila makan babismillah. Rasulullah menyuruh bila makan tangan kanan. Nah, itu suruhan Rasulullah. Lalu inya pandang pulang sesuatu itu, seandainya tidak ada Rasulullah, kadada makanan yang ada dimakan ini. Kenapa? Karena setiap sesuatu itu min nurihi, daripada nur Allah, nur Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi nur Nabi kita terbikin daripada nur zat Allah. Jadi min nurihi. Nah, dari nur, jadi zat Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kalau tauhidnya. Nah, tasawufnya di situ masuk. Lalu ingat inya. Nah, lalu inya memandang. Jadi ma ra'aitullah qablahu au ba'dahu. Jadi melihat itunya, melihat Allah sebelumannya atau sesudahnya. Inya pandang sesuatu itu, nah, pandangannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu inya syukur kepada Allah. Ingat kepada Allah ketika makan tadi. Nah, lalu jadi amal ibadah. Setiap inya makan kunyahannya ditulis ibadah terus. Tapi syaratnya tadi ingat. Orang yang senantiasa ingat kepada Allah, ganal pahalanya. Nah, nang kada ingat, anu guru ai, ulun ingat aja. Ingat pamulaan haja. Nah, baya bismillahnya itu gin, namun tantu jua ingat baya bismillahnya banar ai. Kada ingat jua lawan Tuhan. Kanapa kada ingat lawan Tuhan? Kada ingat lawan nang memberi. Nah, ini pemberian Allah. Nang dimakan ini pemberian Allah. Mamandang kira tah. Oh, nah gitu nang mantap lah. Nah, jadi malatih itu kita tunggal digitan. Nah, tunggal digitan, belajar lah. Ngarannya gin belajar lah. Gin bebuhan pandai lah, sambil mancatuk sidin ingat lawan Allah, zikir kepada Allah. Itu luar biasa pahalanya itu. Nah, asal ingat masalahnya. Ini apa? Kada ingat jua lah, mahayabang ai lah. Nah, mahayabang. Jadi nang ngaran orang ingat tuh kaganangan. Nah, nang ngaran orang kaganangan nih orangnya cinta. Nah, nang ngaran orang cinta kada mau handak tapisah. Itu kalau, nah, ingat terus, ya kan? Pian coba orang nang pacaran tuh. Ka mana ka situ bekisah, pacaran terus. Ka situ bekisah, pacaran pulang. Nah, itu orang pacaran. Itu contoh aja lah. Nah, begitu juga kita kalau cinta lawan HP, iya nang ka situ kamari lah. Kada kawa tatinggal HP mah, sadih. Yalah, HP tatinggal lalu sadih ya. Kada sing pisahan apa tak? Nah, cakanya seandainya kita itu seperti itu kepada Nabi, seperti itu kepada Allah, bilanya asa sadih. Kan, gitu. Nah, ini kada. Ini pang nang aneh banar lah. Kecuali HP hanyar abut. Ya. Nah, itu. Jadi kita ubah, nah, ubah dengan mencintai Allah dan mencintai Rasulullah. Ya lah. Nah, jadi orang nang senantiasa kanyangnya parutnya, nah, jadi kita suruh supaya apa? Supaya nya balapar dikit lah. Nah, supaya lapar jar Nabi. Ya lah. Maka Nabi tadi sidin bersabda, nah, yang terlebih kasih kepada Allah Ta'ala daripada orang nang lapar dan dahaga. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afdalukum indallahi atwalukum ju'an wa tafakkuran wa abghadukum ilallahi kullu ukulin wa naumin wa surubin." Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang terlebih afdal pada Allah itu yaitu orang yang banyak lapar dan banyak tafakur. Nah, kita ini tafakurnya salah. Taka dunia. Nang dimaksud tafakur itu memikirakan. Memikirakan nang mana? Nah, memikirakan ini apa pulang? Nah, itu pandangan kepada Allah. Memikirakan negeri akhirat, bukan dunia yang dipikirakan. Ya, itu nang dapat pahala tafakur tadi. Kada memikirakan dunia, kada mikirakan akhirat. Kalau aku seperti ini, akhirat bagaimana? Amun aku kakaya ngini haja, sambahyang haja, sedikit banar pahala nang kubawa. Sedangkan di situ mencari pahala. Lalu membawa pahala. Nah, lalu inya rajin. Itu gara-gara tafakur. Jadi banyak tafakur. Jadi orang yang banyak lapar dan banyak tafakur dan yang terlebih benci kepada Allah Ta'ala itu yaitu orang yang banyak makan. Ya, Allah Ta'ala benci. Dan banyak tidur. Dan banyak minum. Banyak banar lah. Banyak tidur, banyak minum. Nah, itu urusan tadi, urusan dunia aja. Nah, jadi bila lapar itu jangan jua pang lapar banar kita lah. Koyo pulang kaina baamal baibadah. Nah, lamah lintuhut. Ya lah. Nah, lalu kita makan tadi supaya kuat ibadah kepada Allah. Lalu tafakur dia. Masalah, jika ditanya orang akan dikau apa kadar makan yang dipuji oleh syarak? Kadar makan ini. Nah, ukuran. Kadar itu bahasanya ukuran. Ukuran yang tidak dicela. Ukuran makan. Jika ditanya orang akan dikau apa kadar makanan yang dipuji oleh syara, oleh hukum fikih, dan apa kadar makan yang dicela oleh hukum fikih. Artinya nang dipuji kaya apa takarannya, yang dicela kaya apa? Maka jawab olehmu bahwa kadar makan yang dipuji oleh syara itu tiga derajat. Nah, artinya tiga pangkatnya. Pertama, darajatus siddiqin. Nah, ini derajat siddiqin. Ngapang derajat siddiqin? Yaitu yang terlebih tinggi bahwa menyampaikan mereka itu atas memakan sekadar yang mengkuatkan atas ibadah kepada Allah Ta'ala. Bila asa kadar, asa kanyang, anu sudah. Baya bisi, udah ampih. Nah, ini bubuhan siddiqin. Nah. Adapun nang kedua bahwa memakan. Apa inya memakan? Memakan pada hari samalam setengah mud. Nah, setengah mud sedikit banar lah. Nah, yakni setengah daripada seperempat gantang fitrah. Seharian seperempat gantang fitrah. Berarti berapa itu hitungan sapiring, tah dua piringan haja tiga anu lah. Berarti setengah piringan haja makan tak. Nah, demikianlah yang diadatkan oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Dan daripada beberapa jamaah daripada sahabat radhiyallahu anhum. Karena makanan mereka itu pada tiap-tiap 7 hari satu gantang fitrah daripada syair gandum. Nah, itu rata-rata segantang fitrah. Sajalah satu gantang fitrah. Han 7 hari, mai. Ya Allah, sedikit benar, ya kah? Kita ini makan 3 hari lah, nah, sepiring lah. Ya, ukurannya itu tuh bila pina asa anu kurangi. Nah, handak walau pang pina handak malatih lah, malatih nang bebuhan siddiqin kah. Nah, anunya nih, pangkatnya. Nah, kalau ai nah handak manuruti lah. Nah, jadi bebuhan siddiqin, nah, bebuhan apa, sahabat-sahabat Nabi Sayyidina Umar, adat sidin tuh nang kedua. Nah, itu semingguan sidin tuh. Yalah. Nah, jadi kalau kita tadi membatasi kayak apa? Dikurangi lah. Nah, mun handak misalnya kan biasanya pian dua piring, anggaplah tah dua tu lah. Nah, tah dua. Kaina pulang basasar sapiring. Sapiring, sapiring, sapiring. Kaina hanyar satangah piring. Kalau ai. Nah, ini amalan orang wali gitu tak. Nah, jadi kita ini gancang pang makan. Ya lah. Nah, jadi tunggal dikitan sidin tak. Itu malatih ngarannya. Nah, kayak kita ma'rifah jua. Ma'rifah kepada Allah tu dilatih dulu, kada mau nang langsung. Latihan, mula mangingat, mangingat, ya lah. Nah, maka orang nang mangingat ni Allah mangingat jua sudah. Ya lah. Ketika kita mangingat Allah, Allah mangingat orang nang mangingat sidin. Nyata sudah tak. Nah, jadi orang nang sudah diingat oleh Allah ini sagawilan nang ngarannya gin ingat, ya lah. Pian misalnya lah bejakat, nah, bejakat. Nang ngaran pian ingat lawan kawan, ya lah. Apa? Ada nang ditinggali jakat tadi, pasti itu sudah. Ya lah. Begitu juga Allah. Allah bila kita ingat kepada Allah, Allah ingat lawan kita. Sagawilan, ni Allah nah isuk kada sing barasan. Gawil. Nah, di napa guru ja manggawil? Sambahyang tangah malam. Ya Allah. Nah, memohon kepada Allah untuk mangaluh. Hari ini tadi ulun badagang. Alhamdulillah ya Allah, syukur pemberian Engkau hari ini kadada lako-lako, kada payo-payo. Tapi alhamdulillah ya Allah, ulun masih hidup. Tapi mudah-mudahan isuk ya Allah, nah, gimana kada babaras. Amun duit di bank banyak ai, baratus juta, cuma nang gasan isuk kadada di kantong. Nah, lalu apa? Sudah tuntung berdoa mangaluh kepada Allah, nah isuk dagangannya payo, nah kaitu. Nah. Jadi pulang bila sudah ma'rifah-ma'rifah itu, jangan pulang kada ingat. Sudah kapayuan, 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 lalu lupa pulang lawan Tuhan. Kada berdoa lagi. Jadi kada berdoa lagi. Nah, itu ngarannya orang belajar ma'rifah tu tagana di situ tadi, di dunia tadi. Itu tagana ngarannya, tagana di rami. Ya lah. Nah, jadi kalau tagana di rami itu, ya nang kada tapi berdoa lagi. Ya, pina kabul pang sudah. Jadi koler ai baamal lagi. Ya, nah, itu kaluhannya ke sana. Jadi mengeluh kepada Allah ada ini kada, curhatnya di Facebook. Nah, di WA curhatnya, ya lah. Luput nih tuh. Han, coba mengeluh kepada Allah. Berdua lagi bini, ya Allah. Nah, ini nang di higa ini, ya Allah. Han. Sudah kada panyambahyang, panyambahyang sudah, han. Cara berdua situ mengeluh. Ya Allah, nang saikung jawab jua. Ha, mengeluh kepada Allah Ta'ala. Ya lah. Ha, Allah Ta'ala katuju sidin. Tuju dipintai. Ha, kenapa? Karena sidin ghaniyun, orang kaya. Tuhan itu kaya. Ha, jadi dipintai senang, lain makhluk. Kalau makhluk dipintai, nah, kada kawa sudah. Aur ngini haja minta. Han, itu tu makhluk. Ya. Tapi kalau Allah dipintai senang sidin. Lah. Nah, maka sidin menyuruh, "Pintalah ulih kamu, kaina aku kabulakan." Pinta tarus lawan Tuhan. Nah, jadi Bila berdoa pang kaya apa guru jar di dalam hatinya? Nah, bila berdoa itu menjunjung perintah Allah. Kabul kada kabul urusan Allah. Kita serahkan perkara itu, Allah menyuruh berdoa, aku berdoa. Berdoa. Tuntung berdoa, serahkan doa tadi kepada Allah. Bila isuk dapat rezeki, alhamdulillah. Kada dapat rezeki, alhamdulillah. Itu pang sudah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nah, nang itu nang mantap lah. Lalu ingat sidin lawan Tuhan. Ih, takurihing eh. Kada bedagang kada dapat, namun amun kada dibuka nyata kada dapat rezeki. Dibuka dahulu, toko dibuka, nah, disusun-susun. Beduduk, imbah beduduk sampai kamarian kada sing adaan nang orang nukar. Ya kalo? Nang manukar kadada, maka kita syukur kepada Allah. Nah, gitu teh. Melatih gitu pian. Hah? Ya nang kenal pahalanya tuh teh. Nah, orang kada tahu. Ya lah. Lawan pulang muha jangan masam. Muhanya nih jangan masam. Sama kaya orang nang dapat rezeki ganal jua. Ada ini kada pang bah nu kalat dahi. Ya. Nah, artinya apa? Bila pina anu pina sedih, ulun ha bahari lah. Ulun lagi kanakan bedagang apa? Bejaja pais. Nah, bejaja pais. Bila kada payu uma ai. Nah, kalau ibarat apa nih? Ibarat becaramin itu han bilang hilang banar anunya. Ngapa ujar urang anu kalas, kalas pucat. Han lain jua. Ya lah, bilanya payu pian laris uma ai, sigar banar nih. Han, kurihing, handak kurihing sepanjangan cara bahasa urang tuh. Han, ini patuh aja pang. Patuhnya apa dulu? Bila bejaja itu bila pina hari hujan, iya sudah sadih pang. Han, terpaksa menggewil kakawitan. Nah, nukarakan tukari, tukari. Han, ya lah. Han, rame lah. Han, macam-macam lah. Nah, jadi ulun bejaja es jua pernah ya. Han, bejaja Apollo. Nah, ya. Nasi goreng, mie goreng, gula gait aja kada sawat. Nah, gula gait tapi pas kada sawat lah. Nah, jadi makan tadi kita kurangi begamat. Nah, jadi nang adat kebiasaan tuh deh, misalnya adat pian dua piring, ya tetangah dua piring lah, kurangi, biar sada ganggam dua ganggam, sasuap dua suap, tunggal dikitan suap dua suap kita, akhirnya ya nang sedikit. Nah, jadi sahabat Nabi kaya itu jua. Nah, Sayyidina Umar, sidin tunggal dikitan jua melatih. Yang ketiga, bahwa ia makan pada sehari semalam itu satu mud. Nah, yakni seperempat gantang fitrah. Dan memakan yang lebih daripada ini, yaitu keluar daripada orang yang menjalani akan jalan kepada Allah Ta'ala. Artinya, bila lebih pada ini, orang tadi kada ma'rifah ngarannya. Jadi, kalau orang handak ma'rifah kepada Allah, nah, ada yang ini kisah ma'rifah, kisah ma'rifah, makan sing gincangan, ya kan? Nah, luput tak. Jadi, orang handak ma'rifah kepada Allah ni, maka memakan yang lebih daripada ini, yaitu keluar daripada orang yang menjalani akan jalan kepada Allah Ta'ala, lagi dicala oleh hukum fikih, kelebihan. Nah, jadi orang makan tuh takarannya tuh deh, jangan terlalu kanyang. Nah, anu guru ulun ini tapi kanyang jua, cuma racap. Ya lah, nah, ada dulu bahari aja lah kisah lah. Nah, bahari kisah kada makan guru aja, lawas ulun kada makan aja. Nih, uma sakali bantang wadai 10 habis. Itu ngarannya alahan pada makan 10 wadai habis. Yalah, nah itu kan limpat ngarannya lah, kisah wali. Ya, bahari banyak macam-macam tak. Kisah wali aja kada sing makanan. Apa sakalinya apa di bawah rumah banyak anu apa, daun. Oh, sakalinya katupat makannya. Katupat habis banyak masih ada ai. Han bepadah wali, han jadi macam-macam jua bahari lah. Tahu bujur kah kisahnya kada ya lah. Macam-macam jua handak jadi wali. Nah, itu syarhut ta'am tadi. Membanyakakan makan. Jadi kita malatih dulu tunggal bigian ja lah. Nang sabigi sudah hari ini dapat ja lah. Nah, kemudian al-faslu tsani fi syarhil kalam pulang. Kaina sambungannya Mas Rida. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur, sehat wal afiah, dimurahkan rezeki yang banyak, kabul segala hajat kita, baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzihin niyah wa ala kulli ma nawa salafus salih lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una, zidna ilman nafi'an wa amalan shalihan wa rizqan halalan wasi'an bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.